26 Assembly Constituency East Champasora BC Ward number 5 o tongnai chakrajwk Torobala Debbarma thwimani makhrai pandani bagwi chubachu khlaikha 26 Asrambari Tipra Mothani adongsong. A chubachuni yak phulukmungo thangwi manjakikha Tipra Motha Khowai Political District Working President Boromgwnang Trithit Debbarma, Asrambari Block Vice President Subal Singh Debbarma, BC Chairman Boromgwnang Karesh Debbarma, Vice Chairman Boromgwnang Narottam Debbarma, Sopon Debbarma, Manob Debbarma akosongbo manjakha. Yang kaka. Tini hambai media person no. Amo khe ringkha tini o Purbo Champasora 5 ward ni kaisa chini chakrajwk Toromala Debbarma thwimani darai. Chwng tini oro o Gaonsabhani chairman, member rok, ebong oroni leader rok jotono tongbaio. Borok chwngno samani darai chwng oro o kisa borokno o je bujon jorao kisa chubanani hinwi chwng oro phailaijak. Chwng, ang ani porichoi hinkhe ang Asrambari Block Committee ni Vice President, ani bumung Subal Singh Debbarma. Elakate phaima chini Khowai District ni Working President, Boromgwnang Trithit Debbarma. Bo tabuk chini Asrambari, chini o Champahor Regional Committee ni bo President. Hwnkhe chini oro phaima phaikha chini o jagani no Chairman Karesh Debbarma, chini Vice Chairman Narottam Debbarma, chini block ni member Moren Debbarma, tei chini Pochim Champasora ni Vice Chairman chini Manob Debbarma, tei chini Sopon, bo chini Agri Steering Committee ni sodosyo, senior leader. Chwng joto phaiwi yakoni chwng oro o chini ja kisa misa chwng chubai wano hinwi phailaiya yakoni chwng oro kisa jaga chubai kwlangkha. Chwng atwi khaino joto jagano chwng joto mansak chwngno jodi chwng sakadi hinkhe chwng kisa kisa khai chubalai tongo tabuk. Tamo hinkhe hinkhe chwng oro o bishes koriya chini Maharaj ni netritwe Tipra Motha emon bhabe sara Tripura rajyo byapi atwi kheno chubalai tongo. Maharaj je chwngno atwi khe kaham khai kaisa chubamani phunuk phwrwngmani darai tini sara Tripura rajyo o chwng atwi kheno chubalai tongo. Hwnkhe chwng tini abo hai kheno chini o Bati Moidan amchaio 5 nong ward o chwng tini o jaga o tei kisa jaga chini bukhuk okra Torobala Debbarma thwimani darai chwng oro kisa chubai kwlang phaikha. Chini hwnkhe Asrambari constitution area ni under o chini Purbo Champasora ni 5 nong ward khlai.